Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, ini adalah burung yang nemu barusan ya. Ini burungnya. Burung aja rebutan loh. Nanti lagi terbangin. Nemu di depan rumah. Ini video bagian berikutnya. Karena kita bikin video pendek. Ini burung tekukur. Tekukur sama tekukur beda. Tekukur bahasa Indonesianya kalau nggak salah. Ini anak-anak seneng ini guys. Rebutan. Nanti kita lepas nih guys. Ini sudah bisa terbang dari sarangnya. Nanti kita lepas makanannya ya. burung itu loh deh. Insya Allah kita lepas. Karena ya biar hidup di alam liar ya. Alasan mama mau buang. Karena di sekitar rumah sini pohon-pohon banyak ya. Pohon karet, pohon macam-macam lah. Jadi, mungkin dia sarangnya di sekitar sini gitu. Senang sekali ini anakku guys. Biar dia tahu burung ya. Ya.